Dia cakep buat gue ya. Lu ngalah aja sama mpok lu. Deh, enak aja. Kalau urusan jodoh mah kagak ada tuh yang namanya ngalah-ngalah. Seri aja ayah kagak sudi. Lah, oke. Lu ambil aja. Kalau ampe mukanya belesek, lu ambil dah tuh. Lu nggak perlu ngasih pelangkahan buat gua. Ih, kenapa jadi berantem sih? Ntar kita lihat aja tuh muka Pawang Hujan bagaimana. Ah, kenapa jadi pada ribut? Ya udah, ya udah. Menipis Baginda. Rakyat kelaparan, kerusuhan di mana-mana. Hingga kini hujan belum kunjung datang. Tadi saja masyarakat saling adu jotos merebut sembako yang kita bagikan. Begini saja. Kalian umumkan ke seluruh warga siapa-siapa yang bisa mendatangkan hujan. Kalau dia perempuan, akan aku jadikan anak. Dan kalau dia laki-laki, akan aku nikahkan kepada salah satu putriku. Cepat umumkan sekarang juga. Siap, Tita Baginda akan saya laksanakan. Oh, jadi ayah bikin sayembara dengan hadiah salah satu putri ayahanda ini dinikahkan oleh pemenang gitu loh. Iya, bersedia kan? Oh my God, oh my God, oh my God. What's happening here? Girls, oh my God, I can't. Ayah, kenapa sih ayah tuh nggak berunding dulu? Emangnya kita door prize? Sis, I'm not in. Maaf, mungkin ayah sedang panik. Wih, enak tuh panik jalan-jalan. Panik, bukan piknik. Tapi mungkin ini adalah salah satu cara untuk mendatangkan orang-orang sakti dan membantu kita untuk mendatangkan hujan. Hah? Hah? Dan mengorbankan kami. Tapi pengorbanan kalian itu tidak akan sia-sia. Nama kalian akan diukir oleh sejarah sebagai putri yang rela berkorban demi masyarakat. Foto kalian akan dipajang di dinding-dinding, di sekolah-sekolah. Jadi nama jalan, keren kan gitu? Ayah yang kita cintai, yang idenya itu selalu cemerlang, bukan masalah nama kita itu dijadiin sejarah atau nama jalan. Ya, coba pikir logika, maaf nih, mohon maaf banget sebelumnya. Coba tanya deh sama para dayang. Mereka kan juga perempuan nih, apa dia mau dijadiin hadiah? Oke. Menurut lo gimana? Kalau aku sih gak apa-apa demi membela kepentingan masyarakat. Hah? Si? Hah? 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 No, ini pasti ada kecurangan, disogok. Nggak, coba tanya sama yang dia. Pasti lo bela gue. Hah? Siapa tahu aja pemenangnya keren, Putri. Gimana? Oke, oke. Ja, boleh nggak saya ikut sayembaranya? Begitu ada sayembara hadiahnya putri aja, baru ikutan. Kalau lo bisa datengin hujan, lo datengin aja kemarin-kemarin. Yaudah, come on girls, kita cabut dari sana. Siap-siap jadi hadiah door prize nah. Siap-siap sebentar lagi kita dijadiin semacam panci, Kompor gas. Penggorengan, magic jar, piring cantik, setrikaan, blender, payung. Apa lagi, Kil? Pengumuman untuk mengatasi keadaan wilayah kerajaan kita yang tidak turun hujan dan sedang dilanda kemarau panjang. Dengan ini, Raja membuat sayembara. Barang siapa yang bisa menurunkan hujan, jikalau dia wanita, akan diangkat menjadi anak oleh raja. Dan jikalau dia pria, akan dijodohkan dengan putrinya. Saya mau ikutan. Mana tahu saya menang dan bisa nikah sama putri, ya kan? Emangnya lo bisa nurunin hujan? Ya, sembarangan. Saya udah biasa kasih hujan sama murid-murid sekolah. Ujian. Jangan lupa, sayembara ini diadakan tidak dipungut biaya apapun. Dan bagi ada pihak-pihak yang mengatasnamakan sayembara ini dan meminta bayaran, berarti itu tidak benar. Demikian pengumuman ini dan silakan bubar. Kok pada kagak makan? Kita mogok makan. Ya dorong aja kalau mogok. Itu mobil mogok. Terus kenapa kagak makan? Kita mau protes, kita tuh nggak mau dijodohin sama pawang hujan. Kita tuh udah pada punya gebetan. Ya elah, masih gebetan aja belum jadi. Oh my God, oh my God, oh my God, Dad! Why you think so easy? Artinya, ayah kenapa berpikirnya tuh gampang banget sih? Orang yang mendatangkan hujan belum tentu cocok sama kita. Bisa jadi dia buruk rupa, buruk tingkah laku. Ayah mau ngorbanin putri-putri ayah sama orang yang kayak gitu. Oh my daughter, artinya oh putriku. Kalau dia buruk rupa, ntar ayah biayain operasi plastik. Pakai plastik yang paling kuat dan paling bagus. Pakai plastiknya Toran Air tuh bagus. Nah, kalau tingkah lakunya nggak baik, ayah pesantrenin biar jadi bener. Ini kalau pada kagak mau makan, biar koki Eka yang makan nih. Hah? Udah, makan aja. Alhamdulillah bisa makan bareng sama Putri sama Raja. Boleh duduk, Raja? Duduk dah. Waduh. Makan sama Putri sama Raja berasa jadi ratu. Jadi ratu. Eh, penghapus papan tulis. Jangan halu loh. Ini beneran pada mogok makan. Ayo makan ya. Eh, apa mau ayah pesenin pizza kesukaan kalian? Hah? Pizza, Oh, beneran nih. oh. Gimana ya? Eh, udah deh. Kita mogok makannya nanti aja setelah dipesenin pizza. Setuju. Iya bener tuh, kita mogok makannya setelah makan pizza aja ya kan, Pok? Oke kak, pesenin pizza goreng. Ya Raja, habis makan. Maaf Baginda, Aye mau lapar. Lapar lagi aja, duduk mana? Maksudnya Aye mau lapor. Iya Baginda, udah banyak warga yang mau ikut sayembara menurunkan hujan. Wah, udah banyak ya? Iya. Cakep-cakep gak yang daftar? Menurut foto yang dikirim ke email kerajaan sih cakep-cakep. Seriously? Artinya serius loh? Serius? Ya udah suruh pada datang aja sekarang kita mau lihat. Yaudah Patih, suruh mereka datang sore ini ke istana. Kita buktiin apa mereka bisa mendatangkan hujan atau enggak. Siap Baginda. Oh, cakep-cakep. Kita mogok makannya nanti aja deh. Nah itu dia, makan dah. Eh, Koki Eka, get out from my face please. Artinya pergi dari hadapan muka gue sekarang. Yang tadi disuruh sini. Yaudah. Pulang aja. Ikan tongkol aja. Ayo pijitin ya, Kek. Sejam 30.000. Mahal amat. Bercanda. Sini. Kamu sudah mengurus kakek dengan baik. Sakit kakek ini menjadi beban buat kamu, Cuk. Enggak, Kek. Dulu kan ketika kedua orang tua aku meninggal, kakek yang ngurus aku dari kecil sampai gede. Sekarang gantian, aku yang ngurusin kakek. Dipijitin mulu kayak petinju. Kamu memang cucu kakek yang paling baik. Ya kan cucu kakek cuma saya doang satu. Iya. Tapi, Cuk, umur kakek ini sudah nggak lama lagi kayaknya, Cuk. Hah? Aduh, kakek jangan ngomong begitu, Kek. Ah. Kakek punya sesuatu buat kamu. Kantung kakek mana ya? Ini, Kek. Kakek tidak bisa berikan harta warisan apapun. Yang kakek bisa berikan hanya ini, Cuk. Apa ini, Kek? Ini adalah benih pohon ajaib. Hah? Ajaib? Iya. Terus benih ini harus saya apakan, Kek? Nah, benih pohon ajaib ini kamu tanam di depan halaman rumah. Suatu saat kamu tahu kegunaannya. Jangan begitu, kakek pasti nggak sembuh. Sembuh maksudnya, Kek. Kek! Kakek! Kakek jangan meninggal dulu, Kek! Saya nggak mau hidup sebatang kara, Kek. Kakek bangun! Siapa yang meninggal? Kakek cuma ngantuk. Merem dikit. Ketiduran. Diomongin udah tidur. Oh, puas banget kakek. Capek habis main futsal ya tadi ya. Hah? Kek! Kakek! Meninggal beneran ini ya, Kek? Kakek, bangun dulu, Kek! Kakek! Bangun, Kek! Saya nggak punya siapa-siapa lagi, Kek! Kakek! Anak. Pelan dong. Eh kak, itu kok tehnya kagak enak begitu sih? Itu ayah bikin kayak biasa kok Putri. Jawab aja lo. Di sana bikinin yang baru. Awas sampai kagak enak lagi lo. Iya Putri, ayah bikinin dulu ya. Dapet gak? Enggak. Syah, Syah. Kalau nanti tuh pawang hujan bener nurunin hujan dan dia cakep buat gue ya, lu ngalah aja sama empok lu. Dih, enak aja. Kalau urusan jodoh mah kagak ada tuh yang namanya ngalah-ngalah. Seri aja ayah kagak sudi. Lah, oke. Lu ambil aja. Kalau ampe mukanya blesek, lu ambil dah tuh. Lu nggak perlu ngasih pelangkahan buat gua. Ih, kenapa jadi berantem sih? Ntar kita lihat aja tuh muka Pak Ujang bagaimana. Ah, kenapa jadi pada ribut? Ya udah, mendingan sekarang kita siap-siap dandan yang cantik. Kita buktikan siapa yang jadi juaranya. Kayaknya peserta sayembara udah pada datang tuh. Kok aku jadi kayak deg-degan gini? Kayak baru mau ketemu gebetan baru. Parah, bukan lagi. Udah, ayo cus, cus. Ayo nggak diajak? Main aja no sama boneka Barbie. Silakan Pawang Hujan, lakukan tugas Anda. Turunlah hujan, basahi bumi. Pawang hujannya modelannya kayak rautan anak SD lagi. Po, kalau dia berhasil nurunin hujan nih, selamat ya. Jadi laki lu. Laki gue, ngapain gue sih? Terserah dia, demennya sama siapa. Ih, alamat deh aku yang paling cantik ya pasti aku yang dipilih. Nih, apa maksud lu? Hah? To the point aja kalau ngomong. Maksud lu gue sama Pomi kurang cantik. Jangan songong deh. Pawang Hujan, berapa lama ini prosesnya? Biasa 5 menit juga sudah mendung. Kelamaan, sama saya 2 menit. Ya udah, cepetan laksanain tugasnya. Sini lu. Alamak, aduh, cobaan apa lagi sih ini, Po? Lebih hancur lagi nih pawang hujannya. Itu mah seumuran klon kita. Ah, mendingan aku ke Bogor beli asinan Bogor daripada liatin dia. Datanglah hujan. Jangan. Datanglah hujan. Jangan. Jangan. Hujan datanglah. Jangan. Bantu doa, iya datang gitu. Dia kok nggak usah dipaksain, ntar putus nyawanya. Mau hujan nggak sini? Iya, tapi jangan ngeden banget. Tanam apaan lo, Dan? Dan gue di sini. Nanam biji labu. Lagi kagak ada hujan begini kan tanaman susah tumbuh. Ay, cuma ngikutin amanat dari engkong ayah. Dia pengen nih biji labu ditanam. Ya udah, semoga cepet tumbuh ya. Ayah juga bingung musim kemarau mau sampai kapan ya. Hujan kagak turun-turun. Iya, tetangga-tetangga kita juga udah pada pindah nyari tanah yang subur. Untung pohon-pohon ayah masih hijau daunnya. Kagak tahu dia sampai kapan. Beh, ada makanan nggak Beh di rumah? Ayah lapar. Di rumah kita cuma ada kingkong. Singkong. Itu maksudnya. Mau. Daripada ayah nggak makan. Rumah apa juga dimakan. Kulit aja dimakan sama dia. Ya misi, Pak. Iya. Kok kita main ke sini kok? Kakak bosan main di tempat biasa. Katanya nggak boleh main ke sini. Nggak apa-apa. Kakak sebenarnya mau tahu apa yang ada di gudang pusaka ini. Ada kotak pelangi. Kotak pelangi itu apa, Kak? Kotak pelangi ini kalau dibuka akan muncul pelangi dan dengan pelangi ini kita bisa meluncur ke bumi. Oh gitu. Ya udah kita keluar aja nanti dimarahin ayah. Ah, penakutan amat sih. Udah yuk. Kok dibawa kotaknya? Kakak pengen ke bumi. Ya, mau ikut gak? Hah, ke bumi? Mau! Bagaimana ini? Tidak ada satupun pawang hujan yang berhasil menurunkan hujan. Cari yang lain. Mau nyari pawang hujan kemana lagi? Putriku, kalian bertiga turun ke rakyat. Lihat kondisi di sana seperti apa. Biar mereka tahu bahwasannya pihak kerajaan juga bersimpati atas kondisi mereka. Siapa tahu dengan kehadiran kalian bisa meringankan beban mereka. Baik, Ayah. Patih, Iya Baginda. Kawal putri-putriku. Siap Baginda. Gak usah. Kita bisa jaga diri kok. Ya udah. Ayo, cus jalan. Yuk, cus ya. Ya. Aduh, kalau gini tegang leher saya. Siap biar dipijitin Baginda. Kaki, kaki, kaki. Aduh iya Baginda. Gue minta pijitin kagak totok wajah. Biar ringan gitu maksudnya. Kepala lu ringan. Kepanjangan kaki gue pendek. Ada aja. Lawak mulu kayak Lelong Legenda lu. Wah, benar-benar amazing. Baru ditanam kemarin sekarang udah tumbuh aja. Biji pohon labu yang kau kasih benar-benar ajaib. Wah, ini pohon apa, Beh? Perasaan kemarin nggak ada pohon ini. Ini tuh pohon labu, no buahnya. Bisa dimakan nggak? Bisa, tapi belum mateng. Kalau udah mateng, ayah mau ya, Beh? Aryo, apa aja mau. Semut goreng aja mau. Yang penting makan. Yang penting sehat, bukan makan. Kita kan orang miskin, mana bisa makanan sehat. Makanan sehat itu bukan tergantung kita miskin atau kaya, tapi tergantung apa yang masuk ke mulut kita. Banyak kok orang miskin yang makan sehat, makan sayuran, makan buah-buahan. Malah orang kaya di kota yang kagak bisa mengatur pola makannya. Akhirnya mereka sakit deh. Nah, lu udah pada makan belum? Belum. Jadi kita makan singkong ya. Itu makanan sehat tuh. Ayo. Wow, amazing. Waduh, Rara dan Jody membuka kotak pelangi. Sebentar lagi turun hujan di bumi. Pasti mereka tidak tahu mantra penghenti hujan. Aku harus lapor Raja Kayangan. Ini pelangi bisa jadi jembatan kita untuk ke bumi. Pasti Rara belum pernah ke bumi kan? Bumi itu di mana? Bumi itu di bawah kita. Tuh, yuk kita ke bumi lewat pelangi itu. Wow, magic! Wow, Zen! Wow! Apa? Jody telah membuka kotak pelangi. Benar Baginda, hamba melihatnya sendiri. Sekarang di luar sudah mulai mendung dan sebentar lagi akan turun hujan. Saya memang sengaja tidak membuka kotak pelangi, biar bumi tidak diturunkan hujan. Itu karena kesalahan manusia itu sendiri. Mereka telah menebang pohon dengan seenaknya, sehingga hutan-hutan menjadi wedus. Tandus. Itu maksudnya. Lalu Jody sama Rara sekarang ada di mana? Mereka sedang di taman istana sambil bermain seluncuran di atas pelangi. Apa? Mereka main seluncuran di atas pelangi? Aduh, aduh, aduh. Kok mereka nggak ngajak-ngajak sih? Maksudnya, kok mereka main di sana? Aduh, itu kalau mereka jatuh kan ya ke bawah. Namanya jatuh ya ke bawah. Aduh, aduh. Bahaya, bahaya ini Dinda. Bahaya? Bahaya kenapa Kanda? Itu pelangi kan menembus ke bumi. Kalau mereka jatuh, itu pasti langsung ke bumi. Terus kalau mereka ke bumi emang kenapa? Nggak apa-apa juga sih. Tapi kan Dinda, Kanda cuma tidak mau mereka terkontaminasi oleh kelakuan anak-anak bumi. Mereka tuh anak-anak bumi kan kerjanya tahu kan, main game, nonton YouTube. YouTube. Itu maksudnya. Ya lah kayak gitu doang, kirain mah bahaya apaan. Kan dia sendiri juga setiap malam nontonnya YouTube. Dinda, kamu tuh kalau ngomong suka bener. Ya udah gini aja. Pri, Iya, Baginda. kamu cari Jody dan Rara. Bawa mereka kembali ke Istana Kayangan beserta kotak pelangi. Sebab kalau sampai kotak pelangi itu terbuka dan muncul pelangi, pasti beberapa jam kemudian akan turun hujan secara terus-menerus. Dan kalau itu tidak dihentikan, maka akan terjadi musibah banjir. Pri, kamu tahu kan mantra penghenti hujan? Segera hentikan hujan di bumi. Siap, Baginda. Udah beberapa bulan ini hujan gak turun di kerajaan kita. Hamba khawatir bakal jadi kemarau lagi. Hujan terakhir yang hampir membuat banjir seingat saya 6 bulan yang lalu. Kita tidak bisa berharap pada air hujan terus-menerus. Harus ada teknologi yang bisa merubah air hujan menjadi air tawar. Hah? Saya setuju dengan Menteri Ray. Tapi siapa yang bisa membuat penemuan itu? Apa kita buat sayembara lagi? Hah? Sayembara lagi? Nggak usah komen. Ayah, tapi jangan kita lagi yang dijadiin hadiah ya. Lagian sayembara yang ayah buat dari awal itu untuk mendatangkan hujan, ternyata hujan itu datang dengan sendirinya. Right. Dan ketika ayah buat sayembara untuk menghentikan hujan, hujan pun berhenti dengan sendirinya kok. Artinya ayah nggak perlu lagi tuh bikin sayembara-sayembaraan. Right, sister? Yes. Right? Right. Ya udah, ini jadi sayembara terakhir. Siapa-siapa yang bisa mendatangkan hujan akan menjadi calon pengganti Akoh. Ah, ya mah gimana sih? Dikit-dikit sayembara, dikit-dikit sayembara. Sayembara kok dikit-dikit. Apa ayah yakin dengan mendatangkan hujan dia bisa menggantikan ayah? Iya. Sudah waktunya kerajaan ini dipimpin oleh orang sakti. Dan bonusnya, dia boleh memperistri salah satu putri Akoh. Tetep. Perhatian semuanya. Raja kembali membuat sayembara. Barang siapa yang bisa menurunkan hujan, kali ini hadiahnya akan diangkat menjadi raja, menggantikan raja kita. Oh. Emangnya raja mau pensiun? Iya, raja mau keliling dunia. Tapi hadiahnya tetap bisa nikah sama putri raja nggak? Ya, selain menjadi raja, juga bisa menikahi salah satu putri dari raja. Demikian pengumuman ini dan segera daftarkan diri Anda. Dan, lo mau nggak ikut? Dulu Jody bilang kotak pelangi bisa nurunin hujan. Tapi gimana caranya Ayah bisa dapetin tuh kotak pelangi ya? Kotak itu kan adanya di negeri kayangan. Oh iya, di rumah Ayah pan ada pohon yang tinggi tuh sampai ke kayangan. Ayah panjat aja tuh pohon. Ah, iya, Ayah ikut. Ayah ada rencana. Apaan tuh, Bang? Udah ikut aja. Ini jalan satu-satunya supaya Ayah bisa nurunin hujan. Ayah harus ketemu Rara, Jody dan juga Raja Langit. Minta Raja Langit supaya mau ngebuka tuh kotak pelangi. Nanti turun hujan deh. Bang Dani kok nekat banget sih? Kita kan nggak tahu di atas ada apa, Bang. Kalau abang kesambar pesawat, dikeroyok burung, petir hujan gimana, Bang? Kesambar petir paling gosong kayak lo. Hah? Gosong-gosong. Udah doain aja, ini itu demi warga yang lagi perlu hujan. Nggak rakyat, bilang aja pengen ketemu putri. Sekalian. Doain deh biar ayah selamat. Iya, Bang. Ayo bantuin ya, Bang ya. Iya, lu jangan ikutan manjat. Kenapa? Dikira tupai sama warga. Masih aja bercanda. Hati-hati, Bang.